I tau te tū. Kua i heke ora mai aku kaihaka, ā, kua hari, kua koa. Kare anō au kia rongo tētahi paku amuamu mō te tū, heoi, ā, tāria te wā pea ka rongo. Engari i tēnei wā, e hari ana. E hari ana taku ngākau i te, i te tutukihanga o ngā mahi. Koia. Ka mutu, ā, i eke ki tāu e wawatahia ana kia eke he kapa nō Ngāti Awa ki Te Matatini? Ā, ko ngā kōrero homai ki au, ehara māku te whakawā. Mā te Atua anake tērā whakawā, tērā whakatau. Kua oti kē i a ia te tuhi. Ko tā mātou e kawe i ngā mahi, ā, ki tā mātou i pai ai, ki tā mātou i kaha ki te whakatutuki, ā, ki taku whakapae, kua tutuki. Kua ea i a mātou ā mātou mahi, ā, kua eke ki tā rātou, tā mātou i hiahiatia ai, ā, nā runga anō i tērā, ka tatari kia rongo mēnā aroha mai te Atua ki a mātou.